Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ August ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lawˬ taweh 3 leh 3 awˇ 5 hpehꞈ ve yoˬ. 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lawˬ taweh 3 awˇ 5. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ g'a taˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve hkaˆ ce teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve hkaˆ ce maˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, suhˉ jehˬ kuiˬ lo yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, teˇ pawˆ kaꞈ shonˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve teˇ hpaˍ leh, maˇ uiˍ maˇ mvuh la leh haˍ k'ai g'awˇ k'ai ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, chi hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ te taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ la mvuh la jaˇ leh paw sha jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chi kaꞈ, kuˇ chaˇ taˇ communist awˬ liˇ yehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Mawˬ Siˍ to lonˉ awˬ co-e htaˇ k'o haˍ g'awˇ ve htawˇ, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Teng Xiaoping tehꞈ k'oˆ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ gu peˍ pa leh, paw sha la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi peh jaˇ leh paw sha jaˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Teng Xiaoping tehꞈ k'oˆ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, iˉ kaˆ hk'aw lo conˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Singapore k'oˆ ve mvuhˇmiˬ ehˉ kaꞈ, chi hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, paw sha jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ kaꞈ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ peˆ hpehꞈ la, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, Singapore mvuhˇmiˬ chi ve ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ ti aꞈ, paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ te paˍ lehˬ, Lee Kuan Yew tehꞈ k'oˆ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ chi uiˍ la mvuh la leh paw sha la ve yoˬ. K'o k'o, paw sha la tuˬ uiˍ la tuˬ te ve chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ heˆ law, chaw yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve pa taw te ve law tehꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo haˍ g'awˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ cawˬ ve, laꞈ caˉ g'awˇ leh kanˇ paˉ htaꞈ cuˇ taˍ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ lehꞈ chehˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tu maˇ gaˬ ve, oˉ k'oˍ chiˇ maˇ gaˬ ve mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yoˬ. Raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, lehˬ Hitler hk'e ve chaw teˇ hpaˍ, lehˬ Gaddafi hk'e ve chaw hk'e ve teˇ hpaˍ, Saddam Hussein hk'e ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ, haiˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ g'a tuꞈ hkanˍ leh g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ uiˍ la mvuh la ve mvuhˇmiˬ leh maˇ paw maˇ sha la leh haˍ g'awˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, a shu htaꞈ pa taw hpehꞈ la le k'o, uˉ peunˍ ve chaw htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve, chaw htaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ haˍ yawꞈ lawꞈ lawꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ htaꞈ uiˍ la tuˬ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, paw la htaˇ lehˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'o nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ma hpehꞈ la le. Daꞈ jaˇ k'o daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la ve hk'e, haiˬ jaˇ laˇ k'o haiˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ chaꞈ naˍ jaˇ tawꞈ naˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ k'o, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ shawˍ a nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve le. Chi beuꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw yehˬ yaˇ k'a yaˇ dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw hk'aˆ lawˬ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw chaw ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ awˬ vuiˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Oˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ mawˬ le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ shawˍ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ paw la keuˆ la htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ htawˇ, yawˇ uiˍ la ve awˬ taw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ chaw daꞈ hpehꞈ k'ai leh teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ chaw haiˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw daꞈ hpehꞈ k'ai ve, chaw haiˬ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi ve paw ve awˬ pa awˬ e htaꞈ cawˬ ve laˇ. Hu ve maˍ ve awˬ pa awˬ kui teˇ hpaˍ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na nyi tuˬ cawˬ la ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ hu leh haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ a ciˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, yaˇ ehˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 5 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ leh, ngaˬ yaˇ paˍ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a e ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ leh teˇ geh zuhꞈ a pa taw yaˇ ehˉ ca cawˬ la ve ngaˬ hui oˇ hk'e te maˇ hkanˍ yuˬ. Liꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw ehˉ mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ k'aw hk'a leh to heuˆ taˍ ve pa taw teˇ geh chehˇ leh cawˬ la ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve. K'awꞈ heuˆ daꞈ leh kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ sheˍ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ leh maˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 127 awˬ taw ehˉ 3 leh 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ leh, yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw tehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ kaꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon laꞈ shawnˍ g'a ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ blessing piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ, G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ geh chehˇ leh g'a ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ hkanˍ yuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ shinˉ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ te laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ hkanˍ yuˬ hkanˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chi pa taw chi hk'e te G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ te piˇ lawˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ te ve kaꞈ chaw yoˬ, mvuhˇmiˬ haiˬ luˬ tuˬ te ve kaꞈ chaw yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ chi yaˇ ehˉ te leh uiˍ la leh uiˍ la k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ luˬ tuˬ te ve, mvuhˇmiˬ htaꞈ daꞈ tuˬ te ve, hk'aˇ htaꞈ luˬ tuˬ te ve, hk'aˇ htaꞈ daꞈ tuˬ te ve, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ k'ai piˇ tuˬ ve, luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn chi awˬ teˇ maˬ haˍ g'awˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, te tuˬ maˇ cawˬ, haˍ g'awˇ ve pa taw, hk'aw caˇ naˆ caˇ ve, lu caˇ hiˉ caˇ ve hpehꞈ la ve le. Chi pa taw haˍ g'awˇ ve chi ve kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh awˬ pa awˬ e chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ pa awˬ e maˇ nyi piˇ, maˇ haꞈ shaˉ piˇ, paw tehˉ k'o baˬ ve, awˬ pa teˇ kaˬ awˬ e teˇ kaˬ yaˇ k'o teˇ kaˬ le, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve hk'e le, a shaꞈ g'a teꞈ ve yaˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, daꞈ ve yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ g'a k'o, awˬ pa awˬ e baˬ daꞈ ve, awˬ pa awˬ e maˇ heuˆ daꞈ leh baˬ daꞈ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ k'o awˬ pa geh chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ e geh chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ hpaˍ chi daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ, daꞈ hpawˇ awˬ bon cawˬ tuˬ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ pa awˬ e tehˬ tehˬ kaꞈ teˇ geh maˇ k'awꞈ chehˇ a ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh, yawˇ hui htaꞈ hoˆ beh piˇ ve hk'e hpehꞈ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi te gaˇ hk'e te ve, haiˬ gaˇ hk'e haiˬ ve, caˇ gaˇ hk'e caˇ ve, pyawˬ gaˇ hk'e pyawˬ ve, chaw hkawˇ maˇ na ve, chaw maˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw awˬ pa awˬ e baˬ daꞈ leh teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve chi kaꞈ yaˇ htaꞈ te luˬ piˇ chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, liꞈ maˇ g'a henˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ g'a ca ve, cuˇ yiˍ maˇ g'a ca, liꞈ maˇ g'a henˇ ve pa taw shu hk'e le maˇ shiˍ, fuiˍ maˇ g'a, pehˬ maˇ g'a, kanˉ maˇ te puiˉ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma te la ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ chi hk'e te, maˇ cawˇ a ve kaꞈ cawˇ a ve tehꞈ maˇ shiˍ, maˇ cawˇ ve tehꞈ kaꞈ maˇ cawˇ ve tehꞈ maˇ shiˍ hpehꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le k'o, ngaˬ hui ve yaˇ chi teˇ hpaˍ chi paw la htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ awˬ k'o nyi kehˬ daꞈ hpehꞈ la kaꞈ uiˍ la shiˍ la htaˇ, venˇbaˆ miˇ ngoˇ jaˇ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve, awˬ pa awˬ e yaˇ a shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve, awˬ pa awˬ e teˇ geh maˇ chehˇ ve, baˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ leh yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ ca maˇ henˇ tcuh ve leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a piˇ tuˬ shaˍ tiꞈ te loˬ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ piˇ k'o lehˬ, chaw haiˬ htaꞈ hu tawˆ chehˇ ve hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Ca taw awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Chi ve htaꞈ g'a te piˇ ve yoˬ. Tiˇ taˍ hk'aˇ taˍ peuˬ leh awˬ yeˬ yeˬ laˇ awˬ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ oˍ oˍ leh awˬ nu caˬ nu teˇ hpaˍ tawˆ la maˍ la g'a tuˬ awˬ pon mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi g'euˆ ba laˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hu uiˍ g'a tuˬ, Chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a te piˇ tuˬ ve teˇ maˬ chaw haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a peuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ htaꞈ awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ dawˆ ve, deˇ ve, jawꞈ ve, hkanˍ ve, venˇbaˆ taˍ ve maˇ g'a te. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa e yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ k'o, teˇ pawˆ tiˉ oˉ k'oˍ htawˆ keu ve, teˇ pawˆ tiˉ deˇ keu ve, shu g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ tiˉ g'awꞈ sheh ve, shu g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ tiˉ jawꞈ hpehˇ ve te ve ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ mawˬ jaw tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a te. Tawˇ pa haˉ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw laꞈ sheh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ sheˍ hk'a leh yuˬ tiˍ maˇ g'a ve pa taw, mvuhˇ hpe lo taˆ e puiˉ ve tcuhˉ k'ehꞈ hpu ehˉ bawˇ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ te hpehˇ sho e puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi ma ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve vuiˬ piˇ a ve kaꞈ hk'a leh gaˇ ve maˇ heˆ, hk'e te hpehˇ baˬ ve k'oˆ leh deˇ tuˬ laˇ. Oˇ hk'e taˇ te. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, chi hk'e le yawˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ vuiˬ piˇ a ve chi hpehˇ taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Oˇ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ vuiˬ a ve nawˬ ve awˬ ha ehˉ chi iˉ mvuhˇ awˬ ha hpehꞈ pa, iˉ mvuhˇ kaꞈ yawˇ aˉ hk'aw lo k'oꞈ e gaˇ ve chi cuˇ nyi mvuhˇ hpe k'oꞈ e-oˬ, iˉ mvuhˇ kaꞈ yawˇ k'oꞈ e gaˇ ve chi k'oꞈ e piˇ le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ ehˉ chi yawˇ hpehˇ tawˆ e pa taw, awˬ e yawˇ htaꞈ deˇ la hehˉ dawˇ a ve kaꞈ, awˬ e maˇ k'awꞈ deˇ piˇ a htaˇ, yawˇ ve nyi ma chi hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, lehˬ heuˬ lehˬ hpehꞈ ve naˉ, awˬ e htaꞈ leuˉ leh haꞈ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ taˇ deˇ, taˇ dawˆ, taˇ htawˆ keu, taˇ suhˉ tsuhꞈ, awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, yawˇ ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, a naˍ g'a taˍ ve, ngaˬ yaꞈ e ve law tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˆ e gaˇ e ve nyi ma cawˬ la puiˉ ve. Chi pa taw yaˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma g'a te le, hk'a dehꞈ g'a beh k'uˉ piˇ ve, hk'a dehꞈ g'a bon nu piˇ ve, hk'a dehꞈ g'a haꞈ piˇ ve, yawˇ hui ve awˬ ceˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te piˇ ve yaˇ ehˉ, na laˇ k'o kaꞈ na laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ g'a yaw hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui ve yaˇ chi uiˍ la ve teˇ nyi htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ moˍ chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ lehˬ 22 hkawꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ beˆ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ uiˍ la ve teˇ nyi oˇ ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ lehˬ cuˉ hpaˆ a leh bon yehˬ lonˉ Eˇliˇ geh bon yehˬ chehˇ leh bon kanˉ te k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˉ hpaˆ ve k'oˆ pa taw, nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ shehˆ hk'awꞈ awˬ kaˬ lo ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ, yawˇ ve a shaꞈ 23 hk'awꞈ ceh kaꞈ, bon yehˬ lo chehˇ leh bon yehˬ ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, Eˇliˇ bon kanˉ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ g'aꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, Eˇliˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ te ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ a kaꞈ, yawˇ chi Eˇliˇ geh daꞈ ve g'a henˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh yawˇ Eˇliˇ geh bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ kaˇ leh, yawˇ uiˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, uiˍ la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a ve. Yawˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ paˇ neˇ lo ngaˬ hui teh tuˬ ve le. Ngaˇ ca paˍ paˇ neˇ k'o ngaˇ ca paˍ ceˇ, shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ ceˇ, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ geh k'oˆ puiˉ yaw puiˉ deˇ puiˉ jaˇ ve chaw geh k'ai leh k'awꞈ la nyi, ngaˬ hui maˇ maˍ maˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yaw tawˆ la ve, awˬ shu geh henˇ k'awꞈ la ve. Yaꞈ ngaˬ hui aˉ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a maˍ tuˬ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a heˍ maˇ g'a hk'awˇ le, maˇ g'a deˇ mehˍ le, shu a hkaw aˬ maˇ piˇ laˇ k'o maˇ g'a yuˬ mehˍ k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ a k'o, yawˇ lehˬ daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a ve ceˇ. Chi ve hk'a peu-eˬ maˍ tuˬ sheˆ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shaꞈ i htaˇ kaꞈ tanˬ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ. Ngaˇ hk'awꞈ te leh awˬ leuˉ uiˍ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa e maˍ maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ geh k'ai ve shaꞈ shaꞈ ma geh k'ai htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ geh leh shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ geh lo yuˬ k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon awˬ uˉ ma shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ naˍ laˇ k'o, naˆ tsuhˇ gu ve kaꞈ awˬ pa awˬ e awˉ lawˉ hpehꞈ ve pa taw, yaˇ ehˉ awˬ pon shaˍ laꞈ g'oˍ lehˬ awˬ pa awˬ e yoˬ. Yaˇ ehˉ maˇ zuhꞈ puiˉ laˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a leh nawˬ iˉ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ awˬ pon liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma lehˬ awˬ pa awˬ e yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˍ piˇ ve awˉ lawˉ peuˇ shaˍ shaˍ ma kaꞈ awˬ pa awˬ e ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ e lehˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, maˇ g'a deˇ daꞈ tuˬ, maˇ g'a yaꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve, maˇ g'a baˬ daꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve, awˬ pa tzuhˬ dawˬ k'o awˬ yaˇ kaꞈ tzuhˬ dawˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ pa bon yehˬ maˇ k'ai k'o awˬ yaˇ kaꞈ bon yehˬ maˇ k'ai. Awˬ pa bon yehˬ maˇ k'ai, awˬ pa awˬ e bon yehˬ maˇ k'ai k'ai te yaˇ bon yehˬ k'ai chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ mawˬ jaw tuˬ le. Caˇ maˇ caˇ te laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˉ lawˉ peuˇ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, tawˇ yaw ve, teˇ geh kanˉ te ve haꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh hk'a peu-eˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ mehˍ. Maˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ, a shaꞈ g'a teꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon yawˆ yan keunˍ ve, yaˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon piˇ g'a ve, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve hkaˆ ce maˇ maˇ hk'e le ve awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la gaˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Taˇ deˇ daꞈ, taˇ yaꞈ daꞈ, taˇ tzuhˇ daꞈ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ, awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ g'a ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ piˇ sheˍ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ hkawˇ, deˇ hkawˇ, hkanˍ hkawˇ yaw ve aꞈ kehˉ, bon naꞈ hkawˇ yaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yawˇ hui hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi nawˬ k'aˍ jaˇ ve, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve, nawˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, nawˬ lehꞈ htoꞈ maˇ cawˬ ve k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui teˇ nyi teˇ nyi deˇ k'o, yaˇ chi yawˇ hk'aw yawˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ ngeu ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ maˇ dawˇ sheˍ shehˍ k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui awˬ chi hk'e tiˉ k'oˆ piˇ ve pa taw yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ yaˇ chi cheuˬ jaˇ ve mehˍ, puiˉ jaˇ ve mehˍ, te g'a jaˇ mehˍ, yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ yonˍ g'a ve mehˍ, liꞈ hk'aˬ hk'e tcuh kaꞈ chi hk'e te g'a ve mehˍ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ yaw piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o kaꞈ bon naꞈ hkawˇ ceh tiˉ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ kaꞈ Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, Yaˍkoˆ htaꞈ yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ a ve tawˇ hkawˇ chi yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a-o ce. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Yaˍkoˆ lehˬ awˬ pa bon naꞈ ve hk'e le, awˬ bon g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ awˬ bon naꞈ ve hk'e yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a ve. Leuˉ leh Yoˇsehꞈ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ leh Eˇhpaˍreˍ yuˬ law k'o, le, laꞈ sheh nyiˇ paˉ hteˇ te leh bon naꞈ piˇ cawˇ hk'e te pehˇ leh naꞈ piˇ ve. Laꞈ sheh paˉ teˇ g'aˇ awˬ Maˍnaˍsheˍ hk'oˆ gaˬ leh laꞈ mehˍ paˉ teˇ maˬ cawˬ Eˇhpaˍreˍ hk'oˆ gaˬ ve pa taw, chi hk'e maˇ heˆ, chi hk'e paˉ hteˇ te k'oˆ kaꞈ, awˬ pa k'oˆ ve maˇ heˆ, ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ awˬ viˉ paˍ aꞈ kehˉ g'a viˇ ve yoˬ k'oˆ leh, bon naꞈ ve hk'e le kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve g'a mawˬ ve. K'o, Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ bon naꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ deˇ ve hkanˍ ve hkeu ve maˇ te leh, bon naꞈ hkawˇ yaw piˇ ve, bon naꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ, awˬ shinˉ, awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui haiˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hu tawˆ piˇ tuˬ laˇ? Maˇ heˆ leh daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hu tawˆ piˇ tuˬ laˇ? Chi ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'oˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ hpuˉ-ehˍ kehˬ, awˬ k'o nyi daꞈ jehˬ paw la ve yaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ haiˬ jaˇ ve, shu nyi bawˬ jaˇ ve, shu ciˉ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ tehˬ tehˬ tehꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ luˬ k'ai piˇ tuˬ hpehꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e geh taˇ cawˬ piˇ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ ve le, haꞈ pehnˇ ve loˍ k'o hk'a dehꞈ haꞈ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ teꞈ maˍ piˇ leh awˬ bon hk'a dehꞈ naꞈ piˇ k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi kaꞈ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw, hk'aˆ hoˉ lawˬ hk'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naˍ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo chaw chi ma g'aˇ va g'a ve awˬ hoˉ naˍ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la g'a tuˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e g'a te piˇ ve yoˬ, g'a maˍ piˇ ve yoˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ mehˍ. Ca taw G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ bon hk'a cawehˬ hu uiˍ g'a ve awˬ pa awˬ e yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ sheˆ hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ uˉ nawˬ nehˆ hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi caˇ ve, taˇ kaˍ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve, maˍ ve sheˆ ve, awˬ peu aˬ la yuˬ tawˆ leh kanˉ te ve htaꞈ taˍ leh a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a laiˉ maˬ cawˬ ve htawˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ ve cawˬ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, hk'a dehꞈ maˍ leh sheˆ leh hu uiˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve hpu law shi law yaˇ law duˬ law yehˬ k'a awˬ lawn kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve mvuhˇ hpeuꞈ shehˍ k'aw keu hk'e le ve naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. a naˍ a gawˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na e la tuˬ, hkehˉ la tuˬ, g'a caˇ g'a juˆ g'a dawˬ g'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, a naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ gu na e laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon k'o chehˇ kuiˬ caˇ tuˬ, maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon k'o caˇ tuˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve awˬ k'o dawˇ sha gaˇ sha tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon chi teˇ hpaˍ naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehꞈ haˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ hk'a mehˍ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ daꞈ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.